peut-être la soif de certains individus opprimés. Je m'adresse à vous avec une langue empruntée pour vous dire simplement et clairement que l'État n'a jamais été la patrie. D'après Bakounine, c'est l'abstraction métaphysique, mystique, juridique, politique de la patrie. Les masses populaires de tous les pays aiment profondément leur patrie, mais c'est un amour réel, naturel, pas une idée infaite. Et c'est pour cela que je me sens franchement le patriote de toutes les patries opprimées. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Maɛtub Lwennas. D taɣect-agi, lehḍer, ilaq ad tt-id-sfehmeɣ ciṭ, ḥna ara. Ah, ilaq, ad yekkes ajuq. Llan imeḥbas msakit. Taɣect-agi-nni, ḥaca wid ten-d-yettewten kan i yeẓran. Yella wakka. Atnan kra n warrac-nneɣ n Leqbayel, di berra-agi msakit. Harun, Meǧber, et ainsi de suite. Condamnés à mort. Ad ttraǧun kan melmi ara mmten, tagnit tettak-iten i tayeḍ. Ilaq bnadem ad ten-id-yesmekti. Deg mi tt-xedmeɣ, daɣen xedmeɣ-tt, ɛla kulli ḥal, c'est une chanson universelle. Parce que quand on regarde la politique mondiale, on se retrouve devant une impasse. Il n'y a pas qu'en Algérie qu'il y a des conflits. C'est un peu partout dans tous les pays opprimés. On n'a qu'à se jeter un coup d'œil sur ce qui se passe en Amérique du Sud, c'est vraiment lamentable, oui. Lamentable. Donc c'est une chanson qui est destinée à tous les peuples opprimés du monde entier. Merci beaucoup. Di ttbut-nwen. Donc, taɣect-agi ad teddu i tesfift-agi ara d-iffɣen akka. Akked la cassette-agi d-iteddu. Et melmi ara d-teffeɣ à peu près, à ton avis ? Mois de mai. Et mois de mai ara d-teffeɣ. Ouais. Ben, d ayen igerrzen. Ad nuɣal alamma d imeḥbas-agi d-nuɣal akka i tmurt n Lezzayer. Imeḥbas mačči ala widak n Leqbayel kan i yellan, lḥaǧa-agi, imeḥbas n détenus politiques, mačči ala Mačči ḥaca nitni. Mačči ala nitni. Tamsalt-nni mačči ḥaca nitni. Ouais. Xaṭer llan ula d Izzayriyen, yeɛni, nettmeslay ɣef teqbaylit, meɛna, llan di lḥebs, yeɛni. Nekk smuqleɣ kan akufi-inu acu yellan deg-s, ma yeččur d, ma llan deg-s iniɣman neɣ ifrax. Acimi akka ur neṭṭqen ara wiyaḍ nniḍen? Di leɛnaya Rebbi, melmi tufiḍ un chanteur engagé arabophone en Algérie? Amek ad sen-d-ssewweɣ nekkini ad ččen neɣ amek? Yella tura, yella yiwen n groupe i d-iffɣen, i ixedmen di Wehran, kra n tuɣac akkagi engagé, qqaren-as le groupe Rayna Ray. Teẓram-as tuɣac-nsen? Ɛni kan ur semḥaseɣ ara wigad-nni ad ttɣennin acekkiḍ Randy Pigalle akked Château, yenna-ten isem-is, Raïs Amihaw Tergud, neɣ amek i s-qqaren akken, nekkini, j'écoute pas ça. Oui, d'accord. Mais enfin, nekkini, deg umkan i lliɣ, je suis obligé d'écouter un petit peu tout. Keččini tesɛiḍ lḥeqq, mais nekkini ur bɣiɣ ara ad yekcem yiwen gar iccer d weksum. D'accord, je suis d'accord. Aqbayli, kerheɣ-ten. Kerheɣ-ten akken ma d ssma icudden aɣesmar. Donc, même ma d agellay, yella win ixeddmen deg-sen la chanson engagée neɣ ḥaǧa. Acu la chanson engagée xeddmen akka? Non, écoute, xas ur s-xdimen ara akka iɛeddan. Uɣalen armi d tura i d-ukin menyif ukin. Ɛni Rebbi ad k-xedmen waɛraben la chanson engagée? Ah, kečč melmi akka d-yettaru ugudu lexrif. Mais am akken i d-nniɣ zgelli-nneɣ uqbel, enfin, uqbel ad nili ṣṣawḍ-agi-nni hors antenne, mi d-meslay ɣef wayagi-nni, nniɣ-ak-id mačči ma d agella akka iɛeddan zwaren-aɣ kan ar tujmitin, uɣalen kan ad ten-nesɛan si lǧiha. Tura, moi, nekkini, il faut que je m'explique bien, parce que dans ce cas, Matoub est un raciste. Je le suis pas, je suis pas un raciste, parce que je sais que le racisme est une forme de faiblesse. Ur kriheɣ ara Aɛraben qui sont de par le monde. Mais j'aime pas les Arabes qui se prétendent Arabes algériens. Parce qu'il n'y a pas d'Arabes en Algérie, qu'on le veuille ou pas. Oui, historiquement, c'est... Nekren laṣel-nsen et c'est tout. Ouais, mais j'en veux pas aux Arabes du monde entier. J'en veux pas, pourquoi ? Tous les hommes sont égaux dans la vie. Bien sûr, chaque individu a le droit à l'existence. Pourquoi détester son prochain ? Je crois que c'est un crime. Mais en Algérie, kerheɣ-ten ugad-nni yettalin iman-nsen d Aɛraben. Xaṭer ulac Aɛraben, ayen akka. Mais xaṭer tura ula d nutni diɣ mačči, je peux dire, mačči d la faute-nsen ahat. Asmi d-kkren akka. Voilà, justement, donc ilaq ara ad nadem ad sen-nesɛer tawwurt ɣef udem. Ilaq ara, tura, ɣas aɣ-d-ikka. Ikka-aɣ-d deg wayen akken iga Rebbi amkan-is mačči di lǧennet, di ttbut-is ma yekcem ar lǧennet, ma tella lǧennet. Iga Rebbi amkan-is di tmes, ma tella tmes. Anwa wagi? Bumedyen, udem, netta akk i ixedmen akk tacmat. Mačči weḥd-s akk i ixedmen tacmat. Non, mais il faut, am wagi tura n tura. Ur ilaq ara widak nesɛa, par exemple. Rwin-aɣ, rwin-aɣ, a Ɛmar, i yerwin Lezzayer, i yettirwin d ddewla. Oui, mais yaxi nniɣ-ak di ddewla-nni, mačči la Bumedyen kan i yellan, llan Iqbayliyen i yellan di ddewla-nni. Le président de la République. Le président de la République, c'est un individu. C'est un individu, yerna-ten irkelli. Ah, tura ma yerna-ten irkelli, ad irebbu. Ula d Musa Usmum yekkat izan s tqabact. Musa Usmum yekkat izan s tqabact. Imeslayen-ik d lɛali-ten, ɛla kulli ḥal, c'est vrai, mais ayen akka i d-nniɣ, ur ilaq ara bnadem ad yerkan ṭṭlem. Di leɛnaya-k, anwa ɣ-d-yeggran di tmurt, nekkni s Leqbayel? Et pourtant, nekkni s Leqbayel, je veux dire bien, nekkni s Leqbayel, axaṭer d Aqbayli nekkini, d Leqbayel i nella. Ad nnaɣ, ad meqqreɣ iman-iw, acu, keččini ma ad d-teffɣeḍ seg uxxam, teqqareḍ-as i yemma-k neɣ i tmeṭṭut-ik, teqqareḍ-as acu ixuṣṣen deg uxxam ad t-id-awiɣ. Anaɣ akka? Yella wakka, akk lɣaci, en plus. Anaɣ akka, d akk, daɣen d nekkni, nekkni s Leqbayel ad d-nezwir, nekkni s Leqbayel, ayen akka. Justement, mais nekk akka. Alors, obligé ad tmuqleḍ Leqbayel, acu d-yeggran deg-sen, mel-iyi-d anwa akka d-yeqqimen. Krim Belqasem, u Madraka, nɣan-t. Ɛebban. Ainsi de suite. Anwa d-yeqqim, yeqqim-d meskin Ayt Ḥmed. Atan yefki, tessakla di taɛcurt. Oui, mais tura, agi, i d-izwaren rreḥba-agi, c'est la politique, mais ur nettɣimi ara kan ddunit kamel, ad nettkel kan fell-asen. Xaṭer widak-agi, Ayt Ḥmed Ḥusin, yellan seg ufus-is ixdem-it. Yexdem armi d yemmut jusqu'à l'indépendance, Krim Belqasem, waqila yemmut, ad yerḥem Rebbi. Krim Belqasem. Ah, ya, mraga Rebbi di Francfort i txelṣem. Voilà, normal. Justement, donc, mačči ma d agella kan widak-agi-nni, kfan-asen ifadden, dɣa Leqbayel yeɛni, wwin-d usan-ad, ad naf film, nmeslay-d usan-ad nekk akked di Bubur. Pour endoctriner le peuple. Ẓer yiwen responsable akken yusa-d si tmurt, yemla-aɣ-t-id di Paris, yebɣa, am akken i d-yenna, ilaq ad k-id-rreɣ s abrid. Ur ẓriɣ ma nekk i yellan deg ubrid neɣ netta i yeffɣen i ubrid. Ini-k exprès d-wwin lfilm-nni di Lezzayer i d-sɛeddayen n Sidi Uqba. Uqba. Uqba, anwa t-inɣan? Ay t-inɣan deg Kusila, di Biskra. Yewwet-it, d aceṭṭeb i t-iceṭṭeb. Ama tleqmeḍ talqamt. Sɛeddan-d lfilm, rran les Berbères am wulli di lfilm-nni. Ad tesleḍ yiwen, ad tmuqleḍ akka la télévision, teqqareḍ acemma. Ad tt-iḥekku lxebz i ubuyu. Mais alman, melmi ara idum waya? Mais seg-neɣ akk i d-tekka tyita, tenna-yas i tzemmurt i tqabact tḍurreḍ-iyi, tenna-yas afus seg-m. Ouais. Justement, d ayen i d-nniɣ, d ayen i d-nniɣ. Nekkini, Leqbayel ur ttekleɣ ara aṭas fell-asen, ur k-tteffreɣ ara. Je le dis à l'antenne. Moi, perso, nekk i t-id-yennan, d nekk. Ouais. Ur ttekleɣ, mais ur ttekleɣ ara aṭas fell-asen, yeɛni, Quand même, llan, non, bien sûr, je dis pas ulac, bien sûr, llan. Acimi ur d-qqareɣ ara ulac, llan, bien sûr, llan. Mais tura, ṭṭuqten n ccmit i yeṭṭuqten, ṭṭuqten n ccmit wala wigad yelhan. Cerkin, balak taswiɛt kan ur d-newwiḍ ara, yiwwas kan, de toute façon, laḥed. Kan ad sen-neqqar, ad sen-nerr kan ɣef uɛrur n teswiɛt, neɣ amek? Non, mačči. Qqaren-ak imezwura, wi bɣun Ɛli yerwi-t-id, wi bɣun sfenǧ ad yefken nnas. Bṣeḥ, agi, yella, llan lemtul-agi n Leqbayel zik. Meɛna, am akken i k-d-nniɣ, ayen yefkan lemḍerra aṭas, donc, i tmurt-nneɣ, ula d nekkni, ula d Leqbayel, yeɛni, i yeṭṭfen. Yeɛni, anwa d-iceggɛen les CRS ar Tizi Wezzu? D Qasi Merbaḥ neɣ ala? Il était ministre de la guerre neɣ d acu-t, ass-agi yuɣal ministre win tmaẓayin. Ministre de l'agriculture. Les poulets, nniɣ ssuq lfellaḥ. Ya Rebbi, ur yekkir ara. Meqqar qrib yemmut, yettakir-nni tyuzaḍ. Oui. Donc, dagi d-nniɣ, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ, am akken nenna-t-id déjà au centre Buburis, mi nexdem l'émission nekkni lwaḥid, nniɣ-d belli ayen, ur neqqar ara kan d Aɛraben kan i yellan di pouvoir, mačči d Aɛraben i yellan di pouvoir. Llan kan axeṣṣar, yeɛni, si ṣṣbeḥ temsalt-a, ma gezmeɣ awal encore. Vas-y, gezm-it. Allez, d Muḥemmed. D Muḥemmed, wagi mi qqaren Muḥemmed, Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Jmeɛ liman rfeɣ deg-s. Ya. Ha, wac ara ɣer-s nnekwa-s. Si lǧiha-w. Tura, ɛla kulli ḥal, kul yiwen i yiman-is. Ayagi mkul yiwen, kul yiwen i yiman-is. D wul-is, d wul-is, mais ma nmuqel ṣṣeḥ, seg wacu d-kecmen Waɛraben tamurt-nneɣ? Wwin-d taɛellamt n Muḥemmed, ad k-sersen ajenwi ɣef temgerḍt, ad k-inin cahad la ilaha illallah. Muḥemmed Rasulullah, ad tidireḍ neɣ ad k-nneɣ? Bien sûr, qqaren-ak Iṛumyen, il vaut mieux être un lâche vivant qu'un héros mort. C'est pour ça i nuɣal d inselmen, d iɛerbuben. Bon, lḥaǧa-agi n ddin, donc, ẓriɣ ara ma d agella d lmeqsud-ines. Ẓriɣ aṭas ur neɛǧib ara akka. Non, tura agi, nekkini, am win isekren, ad yeṭṭes deg wusu, win isekren, ma tsekreḍ, teswiḍ aṭas. Ad terreḍ ad teṭṭseḍ deg wusu, ur k-id-yettas ara yiḍes, ad tdewwreḍ, ad tettqellibeḍ lǧiha-agi i teṭṭseḍ. Ilaq-ak ad tekkreḍ, ad truḥeḍ ad d-terreḍ, akken ad tafeḍ taguni. Lɛerc akka, nekkini ḥemmleɣ ad, a xuya, am udeddi, ma twalaḍ icuf udeddi, yessegrawel akkenni, yeččur d rrṣaḍ, ṣeffi-t-id, Oui, mačči kan akka, oui, d ṣṣeḥ, yella wakkagi, meɛna. Kan, llan wid umi ara ɛeǧbeɣ tura akkagi, parce que neɛdel akken nettxemmim. Llan wiyaḍ, mais nekkini je cherche pas à faire plaisir. Voilà, tu exprimes tes idées, mais deg lbeɛḍ yufa-d iman-is daxel. Ma telhiḍ, akk as-qqaren akk medden yelha. Nekk bɣiɣ ara s-qqaren akk medden yelha, nekkini. Kejna kan telliḍ. Akka i lliɣ. Voilà, bɣun aqim, ad iddun ad iqres. Llan wid ad yebɣun, llan wid ad yekren. De toute façon, ddunit akkagi, mačči d iṭij yella, bac akken yiwen, bnadem ad ismuqel kan ɣer-k neɣ ɣer, d ayen uba, pour moi, la chanson, dans la chanson, j'exprime ce que j'ai envie de dire. Je vois, j'entrevois ce que je vois. Ayen bɣiɣ, ayen ɣur xemmeɣ, et que je vois que ça concerne une majorité. De toute façon, c'est ce qui donne les valeurs à un artiste. Ad waliɣ un sujet qui concerne tout le monde, je le mets en relief. Dans la chanson, ad d-rniɣ, llan win ad s-inin, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, mačči ten daɣen yewweḍ ara, ah, wagi yejhel wagi. Llan wid ad s-inin, ah, wagi d, yewwi-d abrid. Yewwi-d abrid. De toute façon, kul yiwen d ayen yellan, nekk i d-nniɣ lḥaǧa-agi n ddin, les religions et tout ça. Ah, bon, xas, je peux dire franchement, je ne pratique, nekk nettnaɣ akked yemma kullec. Je ne pratique pas. Wamma baba neɛdel. Nekk akked baba neɛdel. Ddin-agi nerra-t à la gauche. Ma d yemma mazal teṭṭef, teṭṭleb-as d amennuɣ. Tura, donc, am akka d-nekkul yiwen, ur zmireɣ ad tt-id-rreɣ s abrid. C'est vrai, tura, llan kra di tmurt, ad s-tiniḍ i baba-k, ur ttẓalla ara, neɣ yezmer ad k-issufeɣ seg uxxam. Ayagi, non, mačči kra n medden ẓẓallen ur ttẓalla ara, neɣ uẓumen ur ttuẓum ara. Bon, nekkini ad ttqadareɣ akk ddin n kul tamurt, quoi, ma d agella ddin n yinselmen. Wagi, la religion, c'est l'opium du peuple, nekkini ur steɛṛfeɣ ara nekkini. Ah, bien sûr, moi, personnellement, voilà, voilà. Nekki ur d-nniɣ ara ad steɛṛfeɣ, ur steɛṛfeɣ, mais ad ttqadareɣ. C'est autre chose. C'est-à-dire, bon, xas lɛebd, nekk ur ttẓallaɣ ara, je dis franchement, balak ahat ad ttẓallaɣ un jour, je ne sais pas. Mais taswiɛt ur ttẓallaɣ ara, mais ttqadar-awen, ttẓallan, pourquoi? Di leɛnaya Rebbi, ad k-d-ḥkuɣ teqsiṭ. Tecfiḍ i Mass Ḥamani. Ruḥ ar Mekka, axxam n Rebbi. Am akken Rebbi yesɛa axxam. Alors que Rebbi anda teddiḍ, qqaren-ak Rebbi anda teddiḍ yella. Amek akka s-qqaren axxam n Rebbi? Ruḥ ad d-tẓur, tugad ad temmet, meqqret, tenna-yas amer ad iyi-isemmeḥ Rebbi asmi ara ruḥeɣ, truḥ ad d-taɣ isem. Wten s ujenwi di Mekka, ukren-as 1 million. D ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Ur sliɣ ara i d-yenna. Ur tesliḍ ara? Eh ben, c'est la vérité. Kečč tu es au courant parce que comme Hamani est un ami réciproque. Oui, oui, bien sûr, c'est mon ami aussi. Mais enfin, il a... Eh ben, wten-tt, cellḥen-as idmaren-is. Wten-as tabrik deg uxxam, mi qqaren axxam n Rebbi. Après, lḥuǧ-d neɣ ala? Obligé, tebḍa, obligé. Ama d nekk ad d-qqleɣ. Oui, oui. Acu ara k-iniɣ, ayagi yella, mais mačči d ayagi ara nerr ɣef ddin n yinselmen, xaṭer l'islam, enfin, akk les religions, ihi, ma tent-tmuqleḍ akken llant, lɛebd ara tent-itebɛen, sɛant abrid. Mais ma d agla lɛebd yettaker, mačči dinni i diri, mačči diri, ɣer ɣur-i kya. À mon avis, hein. Mais tura, c'est ça. Que tura, par exemple, il y a une charte nationale, une constitution d'un État. C'est un président de la République qui la respecte. C'est bien s'il la respecte pas. C'est pas la constitution qui est mal faite. C'est mais quand tu vois qu'on utilise une religion à des fins utiles. Des fins politiques. Politiques. Oui, ça c'est vrai. Ça, moi aussi, je l'ai dit plusieurs fois. Donc, écoute, c'est-à-dire, leḥḥuɣ deg ubrid armi sliɣ les informations. Les informations, Qeddafi, oui, Muammar Qeddafi-agi, il a invité tous les églises du monde entier, les catholiques en quelque sorte, à se pencher profondément sur l'islam parce que c'est plus important que toutes les religions du monde. Bah, tura ma d agla, bon, c'est plus important, je ne sais pas, mais xaṭer nekkini akid j'accorde la même importance à toutes les religions du monde. Nekkini steɛṛfeɣ s wuday. Par exemple, yehwa-yi. Yella wa yerni ccneb n tbanant deg ubrid ad yiri. Non, non, c'est ton point de vue. Tura-agi, en tout cas, c'est le peuple qui a souffert. Yani, s'il y a une religion, c'est bien. Voilà les films, on a vu les 10 commandements, comme c'est pas, voilà, Ben Hur, on a vu Hitler, acu s nexdem. Ass-agi, rran-asen-ten ar tneggura. Tejmeɛ lmadi, nezmer, ma nezmer ad nbewlen. Aya, ẓedmet-iyi, xedmet lḥaǧa. Bon, iga nitni ma wten ccaciya, turban, iẓerman d uqerru, ad ccetkin, am uɣalen d iwarẓigen, ad ttsuɣun, ad ttsuɣun, anda ad qqaren. Meqqar qrib yemmut, mačči d winna, akka yeǧǧa-k, almi tfeḍḍeḍ ɣef wuccen n lexla, mačči d winna. Oui, bon, tura ad nuɣal ad nkemmel donc amḍiq-agi, ilaq ad Rebbi, ma ad nkemmel akka, on n'est pas encore sorti de l'auberge. Il y a une nniḍen, Aya, rfed-it-id, tserrḥeḍ-as deg ubrid-agi. Ad d-tawiḍ, mi d-nebda awal-agi, ad d-tawiḍ tajdiṭ. Yewweḍ-d ṣṣeḥ, yewwi-d ṣṣbeḥ deg ufus-is, s lemṣabeḥ mkurent teslatin-is. Yewweḍ-d ṣṣeḥ, yewwi-d ṣṣbeḥ deg ufus-is, s lemṣabeḥ mkurent teslatin-is. Lɛeslama-s yewwi-yaɣ-d aman n zzher, yerna-d tissas i taddart-is teɛmer. S lbaraka-s d leɛnaya-s, nekker ad t-id-nɣafer. Yewweḍ-d ṣṣeḥ, yewwi-d ṣṣbeḥ deg ufus-is, s lemṣabeḥ mkurent teslatin-is. Yewweḍ-d Ṣṣeḥ yewwi-d ṣṣbeḥ deg ufus-is, ṣṣbeḥ ur d-ttnadin-is. Yemzel wesfel lḥaǧ d amerbuḥ isem-ik, nḥar ɣiwel ḥku-d ayen ẓrant wallen-ik. Aql-aɣ newḥel, amer nejhel, xas efk-aɣ tamusni-k. Ṣṣeḥ yewwi-d ṣṣbeḥ deg ufus-is, ṣṣbeḥ ur d-ttnadin-is. Sidi Ṛebbi atah d acu wen-d-inna, yefka-d i nnbi tabrat teččur d isefra, d Xumayni, d Qeddafi, d yirsel d ineggura. Ṣṣeḥ yewwi-d ṣṣbeḥ deg ufus-is, ṣṣbeḥ ur d-ttnadin-is. Yiwwas wissen Lezzayer ad s-d-tban tili, wid yettamnen fell-asen tecḍeḍ nnbi, ur ttecḍen asmi ara mmten, lǧent ihegga ukursi. Ṣṣeḥ yewwi-d ṣṣbeḥ deg ufus-is, ṣṣbeḥ ur d-ttnadin-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i taɣect-agi, a Maɛtub Lwennas. Voilà, donc je vous rappelle, vous êtes à l'écoute de Radio Beur sur 98.5 MHz. Téléphone 851 98 50. Ass-agi, yiwen nefka-as ṛṛay, ṛṛay, alamma qrib ad yali wass, avec Maɛtub Lwennas akked Baba Inuba, Si Belqasem, taswiɛt-a d-wika, sin neɣ tlata isefra. Aɣ, la yessexdem kan ur d-yenna ula d ameslay, lakin ẓriɣ ad ten-id-isuffeɣ akk ɣef ubrid, wa deffir wa. Hataya. Donc, imeslayen akk i d-nemmeslay akkagi, am akka d-nenna, donc, d-yenna Maɛtub Lwennas, dagi d ayen yessexmim, mkul yiwen aman, mkul yiwen d ayen yebɣa wul-is i ixeddem, donc ilaq ad naɣ tanumi tura, belli mkul yiwen, bnadem deg-neɣ ad iqader awal n win yellan s zdat-s, donc xas uma d agella, abɛaḍ ay d-yenna ameslay, xas ula mačči d ayen yettxemmimeɣ, mais netta yesɛa lḥeqq bac ad t-id-yini. Ma d agella, ad nruḥ vers, comment dire, on va faire un pas vers la démocratie et puis vers la liberté d'expression. Donc, ilaq mkul yiwen ad d-yini acu yebɣa, xas smenyif ad t-id-yini, xas ulamma diri-t, bac akken ad nẓer belli lɛebd-agi yeqqar-d imeslayen-agi, wala ma yejmeɛ-iten kan seg wul-is, nekkni ad nettkel fell-as, asmi ara tekker tmes deg walim, ḥaca d xedma ad d-yettbinen. Akka Maɛtub neɣ ala? Tura, yernu daɣen, wigad i d-yessemḥasen, neɣ wigad ur neẓri ara, yella Ayt Mengellat ad iɣenni le 19-agi, waggur ar zdat, akked le 26, di l'Olympia. Le 19. C'est pas passé ? Si, c'est passé tout à l'heure. Ouais. Nekk i t-id-yennan, ɛla kulli ḥal, ilaq ad nemlal akk dinna. Inchallah, donc le 19 et le 26 mai, je crois. Et puis, le 14 mai, ad yili, nxedem dagi, nekk akk d Ayt Mengellat, d Remḍan Sseɛdi. D ayen yelhan. Voilà. D acu, wacu tura ad nuɣal tura, a Maɛtub, tama bɣa ad tesriḥeḍ ciṭuḥ ad nsel yiwet n taɣect lɣna dihinna. Meqqran, ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ taɣect-nni n Sliman Ɛazem, ma tesɛiḍ, sin azgel-inna, nesɛedda akken d ubrid. Aṭas ay ṣebreɣ, ad d-truḥeḍ, Nekk ad tt-id-ɣennin ar deqqal. D'accord, ad tt-id-ɣennin, mbeɛd ad tt-id-ɣennin, nsel. Xaṭer taɣect-agi d yiwen uḍebsi aqdim n Sliman Ɛazem, zik n zik. Taɣect-agi. Oui, taɣect-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ad tt-xedmeɣ, di tmezwura. I lɣaci, laxaṭer n Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi, ma bɣiḍ ad tesliḍ taɣect nniḍen, Rima, akken ur nɛum, sɛeddi-tt-id, ad s-d-awiḍ ɣer deqqal. ameqqran ɣer tmacinin. Lmeɛtub akked kunwi yid-wen. Mesfin aṭas d-issawalen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Meɛna ṣber mariḍ ciṭuḥ, xaṭer Meɛtub ad d-yawi yiwet n taɣect. Ma nfak taɣect-agi-nni, mbeɛd nuɣal arma d imsefliden, aql-aɣ yid-wen iḍ kamel alammi yecreq yiṭij, ara ken-neǧǧ ad teṭṭsem. Ihi a Meɛtub, atan kan ar ɣur-k usawaḍ-nni. Ih, tura taɣect-agi, akken ad rren lewhi-nsen, wigad ad d-isellen. Ilaq. Ad d-iniɣ sin imeslayen deg-s. Di ddunit, alamma yemmut yiwen, s-qqaren yelha. Nekk yeqqar-it wawal-agi yiwen umar di tmurt-nneɣ. Yenna-k leɛmer-s ad tiniḍ yiwen d argaz n lɛali. Nniɣ-as ay. Yenna-k, nniɣ-ak leɛmer ad tiniḍ yiwen d argaz n lɛali. Nniɣ-as amek llan irgazen n lɛali di ddunit, ur zemreɣ ad... Yenna-k, ur qqar ara yiwen d argaz n lɛali, alamma twalaḍ wwin-t s aẓekka, ad t-neṭlen, axaṭer teẓriḍ ur d-yettuɣal ara ar ddunit, ad tendemmeḍ azekka-nni ad k-ixdem lmaḍerra, ad s-tiniḍ wellah ara rziɣ ar diri-t. Alamma twalaḍ yiwen wwin-t s aẓekka, ad s-tiniḍ yelha, axaṭer teẓriḍ ur d-yettuɣal ara ar ddunit. Ur k-yettḍurru ara. Wamma tant que mazal di ddunit, ass-agi ssan d argaz n lɛali, azekka s-tiniḍ wellah d ccmata. Axaṭer la... Alors taɣect-agi meqqret. Llan wid ad tesseɛyu, llan wid ad tt-ismeḥsen, ad sen-teɛjeb balak. Ihi attan. Ttzuxxun heddren, ttzuxxun heddren i kra n yemdanen. Ad beddlen agus i tmurt. Leḥbas ad zemmen, neɣ ad ten-hudden. Ccetwa s-kksen tagut. Ggulen ur ḥennten, lebɣi ar dat awḍen. Tamellalt ad tt-id-kksen, ur tettnekkar tsekkurt. A tarwa lḥif, a tarwa lḥif, ma d-yerwu ugudu lexrif. Ṣṣwab ččuren, win i sen-ismeḥsen, deg usu n wuguren i ttnusen. Win i sen-iregglen, imi ten-yessen. Qqaren-as d lkuraj i ixuṣṣen. Taduṭ mellulen, limer d ismawen, mačči d ul i tt-isburren, qlil wa yelsen. Ça commence par c'est tellement bon de se laisser aller sous le soleil en été. Imsefliden. Merḥba yes-k. Là, à côté, c'est Chérif. Bienvenue, Chérif. Et yettmuqul l'arsène, ça fait du bruit quand on tire sur le micro. Déplace-toi un petit peu, Kamel. Bienvenue, Kamel, si tu veux dire bonjour à ta maman, elle t'écoute. Bonjour maman, bonjour tout le monde. Et tonton. Bonjour tonton. Et tata. Bonjour tata. Très bien. Oui, d'accord. Eh bien, Kamel, bon, il parle comme un petit garçon, mais c'est un grand garçon quand même. Et à ma droite, j'ai donc Belqasem, c'est Belqasem. Bienvenue, merḥba yes-k a Si Belqasem. Merḥba yes-k a Lxir, lxir fell-awen, a wid yesmeḥsisen ɣer la radio. Si Belqasem, tura s-tannumi, ben, win akken yeswin isefra, ula d netta ad yernu isefra iḍ-agi, xaṭer iḍ-agi ad yuɣzif. Et tama n Si Belqasem, tella donc Wrida. Azul fell-awen akken ma tellam. Merḥba yes-m. Ataya, donc, nḍewwer-d i ṭṭabla-agi-nni, ma d agla ɣer tmacinin d Meqqran. Meqqran akked bubaṭun azeggaɣ, Ḥmed, Muḥemmed. Ouais, alors, Meqqran ɣer tmacinin, Muḥemmed ar Meqqran. Aberkan. Mačči d agerra aberkan. Ay, ma tout commencé. Donc, Meqqran ɣer tmacinin, Muḥemmed ar standard n téléphone. Ala ttṛajun di ṭṭabla-agi, texxamt-agi, deg usalun yellan à côté. Mbeɛd nruḥ alamma ɣer-sen. Hataya, ma tkellem-as, nekk ssebba i k-id-ɛerḍeɣ abrid-agi ar Radio Beur, xaṭer sliɣ belli tettewjadeḍ kra n ujdid. Ad yili kan. Ad yili kan. Sliɣ belli tettewjadeḍ n tkaṣiṭ, yiwen ubrid akkagi, yiwen wass, deg yiwen umkan di Lpari, wwin-d yiwen usefru, yekkat ɣer uqerruy. Winna, tarwa lḥif ma d-yerr ugudu lexrif. Winna. Ar s-nesla lqedd. Ar s-nesla lqedd. Justement, mi akken nesla kan i winna, mais finalement, xas akka mbeɛd ur s-nesla ara i ccetwa-agi iɛeddan, xaṭer balak d asemmiḍ. Mais mi d-yebda ussan-agi yetteffeɣ-d yiṭij, nesɛa, am iberriq. Voilà. Nesɛa zɛaf kan deg studio, deg yiḍ ixeddem lecɣal, c'est que yella kra d-yessufeɣ. Tagi, donc, bɣiɣ ad k-steqsiɣ déjà, en premier lieu, ɣef tsuffɣa, tsuffɣa akka d tajdidt. Waqila aṭas n lumuṛ i terniḍ deg-s, mačči yiwen ccɣel kan i tgiḍ. Aṭas i kkseɣ, aṭas i d-wwiɣ. Xaṭer ay iɛeddan, xaṭer tura, ilaq ad ẓren lɣaci. Ilaq. Llan kra les musiciens. Llan kra les musiciens ttarran iman-nsen d nitni kan. Ma ulac-iten, am wakken achanteur-nni ur ixeddem acemma. Nniɣ-as tikkelt-agi rǧu kan, ad neɛreḍ. Sɛiḍ weḥd-k. Ruḥeɣ ssiwleɣ-d Iṛumyen. D Iṛumyen i ixedmen i tikkelt-agi, akk, yella yiwen d aqbayli. N At Dwala dɣa, Omar Mekni, qui m'a fait les arrangements. Netta i ixedmen, netta d Yidir, le disque-nni amezwaru, Baba Inuba. Neɛreḍ. Donc, les musiciens de l'abrid-agi, tsuffɣa-agi, donc, ad xedmen tajdidt. C'est des musiciens qui sont du Conservatoire national de Paris. Et wissen ara lḥal bac ad xedmen lmusiqa lqedma. Ah, d igwagwan. Ttarun la musique ugar-nni. Ɣir wid kan. Mačči d les musiciens n ẓẓur. Ah, ouais. Llan warrac-nneɣ, yella yiwen daɣen d aqbayli n Sedduq ixdem yid-i lqanun, la cithare orientale. Yiwen Ḥamid, c'est un berbère marocain. Ixdem yid-i le nay. Akked Rabeḥ, ssnen-t irkelli Rabeḥ Xalfa, percussionniste. Weḥd-s, weḥd-s. Voilà. Donc, aṭas n les instruments i txedmeḍ. Tura, ɛla kulli ḥal, mačči les instruments d la cassette. Non, mačči d aya. Je sais très bien, mačči. Axaṭer tura, lɣaci ma ssnen les instruments, neɣ llan kra n les chanteurs qqaren-as ad nerr wagi, ad nerr wagi, ad nexdem akka, ad nerr akka. Ilaq qbel ad yili lsas. Fell-ak ad tebnuḍ. Muqel ma ad tebnuḍ axxam. Anda yella ad tqelbeḍ ṣṣeḥ ma ad tebnuḍ axxam, ttekleḍ. Ad tesɛeddiḍ, ad tesɛeddiḍ ccetwa di liser. Mi ma tebniḍ ɣef ccruf, ur tewwiḍ ara ɣer ṣṣeḥ. Ur tettkileḍ ara. Xas ur k-yewwi ara uzzix, ur k-iga ad tergigeḍ melmi ara k-yawi. Yella wakka. Yella wakka, beṣṣeḥ. Donc, bon, ayagi d ayen yeɛnan lmusiqa. Mais bɣiɣ ad k-meslayeɣ ciṭuḥ, ur ttmuqul ara Meqqran ar dihin, xaṭer ur nefreḥ. Ay d-iseḍsa Meqqran. Wa, daymen akka xedmen akka akka. Mi d-iwala ruḥeɣ deg ubɛaḍ n lecɣal, ad d-ikumaṣi dihin. Parce que wudem n teɣribt ad anef-as, netta akked san mesbab. Voilà. Am akken i d-nniɣ, nekk, bon, agi, tebɛed ɣef lǧiha n lmusiqa, mais llan diɣ imeslayen. C'est-à-dire, aṭas n imeḍqan i teɛniḍ di tesfift-agi taneggarut, mačči yiwen ṣṣenf kan, yeɛni, soit de la chanson uniquement engagée, neɣ soit... Llan aṭas n lemtul n teqbaylit i d Ɛerḍeɣ, ɛerḍeɣ. Ilaq. D lwajeb ad xedmeɣ akka. Smaweɣ aman ur zmireɣ ara ad d-afeɣ ad ḥebseɣ carrément. Ad testeɛfuḍ akken ma k-ixdem cɛaḥ-nni. Amɣar-nni weḥd-s. Una ur d-yesmar ara tacult n mesk armi d imi tekfa. Ccix Lḥsen. Ilaq ara kan diɣen isteɛṛef. Meɛna imir-nni akka, imir ur fhimen ara lɣaci. Ma tuɣac-nni s teqbaylit, Lhan, meɛna nekk. Tagi bac akken lǧahal, axaṭer yessijjaq ddunit mura lǧahal. Sliman. Ẓriɣ asmi yebda, neɣ iɣenna s taɛrabt, iɣenna s Alors, s taɛrabt, ça marche pas, ines, i s teqbaylit daɣen kif kif daɣen. Xaṭer ma yettɣenni s taɛrabt, Leqbayel ur leḥḥun ara mliḥ. De toute façon, ayen i xedmen, ayen xedmen teswiɛt-nni, yiwet lǧiha daɣen i lɛali-t, xaṭer belli yelha aqbayli izmer i mkul taswiɛt. C'est-à-dire, aqbayli yesɛa ula ara d-yefk ama d agla s teqbaylit, ama d agla, atan tura llan leqbayel ttɣennin s trumit, ama s trumit, ama s taɛrabt, ama. Donc, ayen-nni, si tu veux, d awsaɛ kan i yessewsaɛ taswiɛt. Tura ad yuɣal, yeɛni, lqima s warḥal ama d imeslayen i d-yenna kini s taɛrabt. Llan imeslayen ara d-tiniḍ s taɛrabt, bac akken ad s-terjmeḍ ayen tebɣa ad d-tiniḍ s teqbaylit, bac ad k-id-fehmen widak llan iǧayen akken. Netta les disques-ines i yelḥan, ur lḥan ara kulli, mi yexdem s taɛrabt s teqbaylit. Mélangé. Ouais. Donc, ayagi diɣenni, ilaq d lɛali, xaṭer tura atan newweḍ ar yiwen lweqt, wala anda ula d imeslayen n teqbaylit, imeslayen n teqbaylit, sterjimen-ten s trumit bac akkenni, mačči ad nettɣenni kan nekkni deg wagar-aneɣ, ilaq ad cerken, ad naf ad cerken lberrani, win neqqar, win nessefham, win, dagi d ayen yelhan aussi. Kečč a Meɛtub, txedmeḍ deg lweqt-nni, acḥal armi txedmeḍ traduction s trumit? Yexdem yiwet tikkelt, win akken anda akken i s-qqareɣ Ben Bella, i s-qqareɣ akka d amaziɣ. Yexdem la traduction, win At Remḍan Saɛdi. Mais yuɣal ufiɣ zemreɣ ad xedmeɣ weḥd-i. Igerrez. Zemreɣ ad traduiɣ les chansons-inu iman-iw, tura nekk ad t-xedmen iman-iw. S teqbaylit, s trumit, ayen yellan di tasilt i d-yessaluɣen. Voilà. Yerna daɣen qqaren-ak Iṛumyen, un bien propre, on est toujours mieux servi que par soi-même. Ṣaḥ. De toute façon, ayagi ilaq d lwajeb, ṭṭajeb-agi n tuɣac, xaṭer ad yili lɛebd i yessen kan di kan lmusiqa, lakin ifhem imeslayen, akken bnadem xas ulamma ur teṭṭajeb ara mliḥ taɣect am akken tella s teqbaylit, lakin déjà ad s-d-yefk lmeɛna-ines. Ssebba n wacu n ssebba armi d imi yecna. Tikkelt-agi, d la cassette-agi i d-iteddun, tella yiwet taɣect, nnefs n taɣect s teqbaylit. Après, ad ḥebseɣ s teqbaylit, la musique ad tettkemmil, ad ttmeslayeɣ s trumit. Ḥbes ciṭuḥ taswiɛt. Monsieur le Président. Président. Mais ttxedmeɣ ara ɣef Chadli, neɣ ɣef, c'est pour tous les présidents du monde. Du monde entier. Ça concerne Chadli, ça concerne Bourguiba, ça concerne Rebbi-nsen yakk akken ma llan. D timaẓẓayin axaṭer irkelli. Akka, akka, mat, mat, mat. Ad nuɣal taswiɛt ar umeslay, ad txedmeḍ ciṭuḥ akkagi s ufus-ik. Xaṭer lemleḥ ufus d lɛali. Ulac aɣilif. D'accord. Annaɣ ay ṛṛay-iw serrḥeɣ i ufus-iw, alarmi ǧǧan ɛeryan widak i rriɣ d iḥbiben-iw. Annaɣ ay ṛṛay-iw briɣ i yiman-iw, xellṣen-iyi-d s wurfan, ǧǧiɣ-ten swan tidi-w. Wi d-yeḍsan ad t-qerbeɣ, qqareɣ-as wagi iḥemmel-iyi. Ɣer lferḥ ma kkreɣ ad t-awḍeɣ, ad t-afeɣ yezwar-iyi. Deg ucebbak ma akken ḥeṣleɣ, ur t-id-ufiɣ deffir-i. Ziɣ mazal-iyi ad jerrbeɣ, mazal ad ɛeddint fell-i. Annaɣ ay ṛṛay-iw serrḥeɣ i ufus-iw, alarmi ǧǧan ɛeryan widak i rriɣ d iḥbiben-iw. Annaɣ ay ṛṛay-iw briɣ i yiman-iw, xellṣen-iyi-d s wurfan, ǧǧiɣ-ten swan tidi-w. Akka i tḍerru d yir aqcic yewwin ddeɛwessu i imawlan. Zik rebban-t-id s ttnefcic, ḍemɛen ad yeɛmer wexxam. Ferḥen ad yekker d uḥric, taggara ɣeḍren-t wussan. A lwerd irgem-ik leḥcic, di lexla yekkes-ak amkan. Annaɣ ay ṛṛay-iw serrḥeɣ i ufus-iw, alarmi ǧǧan ɛeryan widak i rriɣ d iḥbiben-iw. Annaɣ ay ṛṛay-iw briɣ i yiman-iw, xellṣen-iyi-d s wurfan, ǧǧiɣ-ten swan tidi-w. Deg wallaɣ-iw yeffeɣ s wagu, aḍu lḥif i d-isuḍen. Ɣer tmes i la netteddu, smesden ijenwiyen. Sdukleɣ urfan deg usefru, d nndama i d-yeqqimen. Yiwen yefreḥ wayeḍ yettru, d tagnit ass-agi ibeddlen. Annaɣ ay ṛṛay-iw serrḥeɣ i ufus-iw, alarmi ǧǧan ɛeryan widak i rriɣ d iḥbiben-iw. Annaɣ ay ṛṛay-iw briɣ i yiman-iw, xellṣen-iyi-d s wurfan, ǧǧiɣ-ten swan tidi-w.